Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini baru sampai spot nih lur, di Keramba, Pulau Tarahan, Bojonegara, Banten. Ini hari ini ramai yang mancing lur. Kita lagi nyiapin settingan dulu, bikin rangkaian. Oke lur, ikutin terus videonya, semoga hari ini nggak boncos. Selamat menonton dan semoga terhibur. Oke lur, ya umpannya, umpan udang hidup, kita mancing dasaran. Taruh aja lur. Tak siji. Ada pergerakan. Gede. Berarti tambah umpan bae. Tambah orang podel di pateh, orang mati.
Cek, enjane kon kowe. Beli sakakan kowe.